Hnub no yog mus cog yub ntoo na, cov phooj ywg na. Cov yub ntoo no ib tsob no yog 35 phav, muab xam ces ib tsob 4 dollar na. Yuav muab thaij rau saib. Hnub no yog hnub vas thib 10 lub 7 hli ntuj 2020 na. Muab thaij tso tseg ua pa vas cia seb cog cov yub ntoo no txog thaum twg thiaj li yuav tau muag. Ib tsob yub ntoo no yog 4 dollar tiam. Cov ntoo no kim tshaj plaws nyob rau teb chaws Nplog ces tsuas muaj tsob yub ntoo no thiaj kim tshaj xwb. Lawv hais tias ntoo maib du lais, ntoo txaij no na, ntoo kub twm na. Coj mus cog rau daim teb liab liab puag pem tsob ntoo pem lawm. Cov yub ntoo no yog neeb li os. Muab thaij tso rau hauv xov tooj no ua paj vav khaws cia, seb yog tsawg xyoo thiaj li yuav tau txiav, thiaj li yuav tau noj na, cov kwv tij. Thaij li no xwb, ib chim mus txog saum teb mam thaij dua na.